Tuzing in ah Youth and Success, khangno le lawhcinna cih leh khangno le ki-itna, kingaihna, Youth and Romance, tua khangnote ngimna tawh, khangnote geelna tawh tua gen sawm hi hang. Paunak a lian 3na ah a neu 5 pan hong sim ning. Paunak, Proverbs a lian 3 a neu 5 panin ah hong sim ning in ah, a neu 5, 6, tua ciangin ah 7na, 8na tan hong sim suak ning. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nangma theihna ah kinga tawm kei in. Na vai khempeuh ah amah ko inla, tua hileh na lampite aman tangsak ding hi. Nangma mit ah a pilin kingaihsun kenla, Topa zahtakin mawhna pel in. Tua hileh na pumpi adingin cidamna hi dinga, na guhte adingin thahatna hi ding hi. A thu siangtho Topa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Khangno le lawhcinna i cih ciangin ah question kidong ding, dotna kidong ding hi leng, i lawhcing nuam hiam ci leng bel, i vek a lawhcing nuam ding hi ve. Kei a lawhsam nuam a nungta hing a ci kiom lo ding hi in maw. Lai Siangtho ah lawhcinna cih leh lawhsapna kikal, i Lai Siangtho gendan le leitung mite gendan kibang loin, a gentehna in American Dream kici pen, America ah American Dream cih pen thang mahmah in ah, nasep hoihtak nei ding maw, inn hoihpi nei ding, mawtaw hoihpi nei ding, mawtaw zong 60,000, 70,000 mante hawl ding. Banga beach khawng pai cianga mawtaw zong khek ding e. Tua banga nasep lah kician ding, ut ciang vacation pen banga Mauritius khawng, Honolulu khawnga ut hunhun a pai ding, cihte pawl American Dream ahi ve. Tua pen, tua ciang dream America te sun mang zan mang hi in ah. A hiang Pasian in ah Joshua a lian 1na bangah lawhcin nading a gen ciang ka thu mang in ci ve. Ka thu na man leh lawhcing ding hi teh. Ka thu mang in ci, a cih banah Mosi kiangah ka piak hih laibu panin na veilam na taklamah pel ken, tua hileh lawhcing ding hi. Lawhcin nading khangnote a dinga gen ahih manin Mangpau tawmtawm kawm leng maw. Mathematics ah ganana formula kici khat om ahi ve. A formula i cih pen lawhcin nading Joshua a lian 1na a formula pen ka Lai Siangtho, ka thubu maw, ka Lai Siangtho bu tua pen nusia ken ci e. Tua hangin ah tuni in ah lawhcin nading, you will be successful cih kammal nih vei kigen in ah Joshua a lian 1na. Tua ciang Piancil, Genesis a lian 24na, success, successful, lawhcing, lawhcinna cih pen nga vei kizang ahi ve. Lai Siangtho ah lawhcing cih tam vei a kigenna pen hi ding ahi ve tua Piancil a lian 24na pen maw. Tua lai-ah Solomon i, no, Abraham i nasempa, nasem, a silapa in ah zi, Isaac a dinga zi zonga paina lawhcin nadinga thungetna, a lawhcinna thu hi in ah, Topa in ah lawhcinna pia hi. Hih hong kan ding in ah, Lai Siangtho ah mi lawhcingte thu tawm gen leng. Khatna Noah bang, a nung lamate ding kician lo mai thei in a hiang, gen theih bangin gen ni in ah, Noah pen bang hanga lawhcing hiam cih leng hard work, na nak sep ahi ve. Tembaw bawl ding pen baih zenzen lo ding hi in maw. Ganhing teng om nading, a kopkop a om nading, tua bawl in ci in ah, Pasian in ah tua na semsak e. Tua ciangin ah persistency cih ciangin sem toto, khawl in ah, mangngilh in cih hi lo. Kum 120 sung sem ahi ve. Ka lai ei sanga, ei khang sanga sauzaw Noah in ah tembaw bawl ahi ve maw. Kum 120 sung tawntung tembaw bawlin tua sungah zong khawl lo. Mite in ah nang min tembaw bawl ciang, lui gei a bawlin nang bang dinga mualtung bawl na hiam ci-a min a ko ciang zong phamawhsa vet lo. Tua bang ahih manin ah persistency, tua ciangin endurance, thuak keikai, tuate lawhcinna thusim ahi ve Noah a dinga. Ei zong lawhcing nuamin ahi hang a shortcut deih pawl kihi in maw. Ahi a, na tawm sem ding, hau pah ding. Lai tawm sim ding, pil pah ding. Ha? Sum bang zong, ei mite in sum a zon cianga maw, kum 20 ciang hau ding cih bang a zong lo in ah, sum met bawl khat vei pai hauh sawm pah. Tuate pawl hih cianga to lo ahi ve. Noah te nuntakna en leng kum 120 sung khawng thuak keikai a na na sem hi. Abraham a pen banga ama lawhcinna thusim ci leng risk taking. A gamlim, a map om lo a Pasian in get out, paikhia in ci ahi ve. Abraham in ah koi lam pai ding cih thei lo ahi ve. Pasian in ah paikhia in, na mite kiang pan paikhia in. Tuni in ah, Abraham a dinga a lawhcinna thusim pen risk taking. Na khat peuhpeuh maw, lauhuai phial ta le zong sik ngam, ngen ngam, pai ngam cite pen a lawhcing baih ahi ve. Tua lo a, tua ci kha leh, tua ci kha leh a cicite bangmah bawl lo ahi ve ua. A gentehna in vanleng a tuang leng, a vanleng ke kha leh, tembaw a tuang leng, a tembaw tum kha leh, mawtaw a tuang leng, mawtaw kitaih kha leh, maw, hih zah tu-in kikap leng, si kha leng, a kha leh a cicite in bangmah bawl lo ahi ve. Bangmah semkhia lo. Tuni in ah tua hanga Abraham a pen risk taking, lauhuai phial le zong pai ngam. Bek lo a, Euphrates le Tigris lui nih. Tua Euphrates le Tigris lui, tu laitaka Iraq a om lui nihte Abraham in ah lei om lo a kan ahi ve. Tua hanga Hebrew kici pen, Abraham pen tua luite a kan manin, a kan lai a mute in ah lui kanpa ci-in na sam uh a, Hebrew cih pen lui kanpa cihna ahi ve. Tua hanga Abraham min pen ama minam ding zong Hebrew hong pianna pen lui a kan man hi. Tua lai-a ten bangci kan maw cih thei khang, ahi hang Abraham in kan ahih manin ah tua Palestine gam hong pai nadingah, Israel gam hong pai nadingah, amah Iraq panin tua luite hong kan ahih manin ah risk taking bawl. Tua ciangin ah a paina tengah biakna tau bawl ahi ve. Pasian sam tawntung, a paina khat peuhpeuh ah Pasian sam ahi ve. Na Lai Siangtho na et uh leh, Egypt a a paisuk lai-in ah, Egypt a kial tun mana Egypt a pai lai-in ah biakna tau bawl kha lo ahi ve. Tua cih lo, a paina tengah Pasian mai-ah, altar maw, biakna bawl e. Tunin zong hoihtak na en leng maw, biakna a lunglut ngiat, Pasian mah a zong tangtangte mi lawhcing ahi ve. Pasian zong lote maw, God center life ahi lote, Pasian tawh kizopna nei lote pen lawhcinna a nei uh ciang tomcik sung bek lawhcingin kiam pah ei ve uh. Ahi hang Abraham bang Pasian tawh na kizom ahih manin ah, Pasian in ah tua lawhcinna na pia hi. Tua ciangin ah thumanna, Pasian cih bangbang, mualsang a cih leh mualsang, mualniam a cih leh zong, tua bangin ah ama thumanna hangin Abraham lawhcing hi. Joseph pen, he believed in his dream. Mang nih nei e Joseph in ah. Tun zong khangnote hong dong leng, mang na nei uh hiam, na future a ding, na mailam a ding mang na nei hiam kici leng, mang nei lo tam lua e. Blank. Ha? what you want to be, bang hi nuam na hiam ci leng, I don't know. A cite pen, I don't know I have a future. Ha? Thei lo cih pen maw, na mailam pen thei lo tawh pai ding hi lo. I want to be somebody. Kei pen mi khat hi ding ka hi. I mivomte khat in ah, slave hun lai-a maw, slave hun lai-a, aman ah, I'm going to be somebody someday, cih ama thupi ahi ve. I'm going to be somebody someday. Sangkah in ah, a sangkahna min simmawh e. A simmawh hanga, mi in ah, nang mivom, a vun bang khoihsak in ah, satpiangin sawp lecin ngo deuh ding hi, a cih hang aman, I'm going to be somebody someday, ci ahi ve. A lungsima somebody someday pen a koih mana, ni khat ni cianga amah mi thupi khat hi-in, a thupi, mi thupi hong hih ni-in, I am somebody today, ci ahi ve man. Maw, tuni-a Joseph in ah a lawhcinna thusim pen mang nei-in, a mangte dik ding hi. Ka mang pen one day ka mang hong tung ding hi. A taktaka ka mang, ka nuntakna hong tung ding hi, a cih manin ah tua a mang um ngam, muang ngam ahi ve. Haksatna a thuak ni-in zong a mang, ka mang pen Pasian in ah ni khat ni ciangin ah a taktakin hong musak inteh ci ngam ahih manin ah, khatna, a omna khempeuh ah circumstances cih ciangin nuam in nuam kei leh, tun zong Joseph nuntakna en le uh cin maw, ute pasal 10 in ah, amah a 11na hi-in, ka lai, i tunga 10 om henla, nutuamte, nutuam ahi ve, a mai-ah 10te. Amah pen zong nutuam ahih manin ah, a u 10te na simmawh ahi ve. Unau khat ahi hang, pakhat ahi hang. Dysfunctional family kici ahi ve. Innkuan kilem lo inn sungah piang ahi ve Joseph pen. A kituak vet lo inn sung ahi ve. Ei bang hi leng, ka inn sung uh la nuam kei in ah, maw, mang hoih pipi ka nei zongin ah phatuam kei, kici le kilawm ahi ve. Joseph in ah haksatna a tuak hangin, a ute simmawhna a tuak hangin, a ute in ah mang a neih manin ah, manin a puan lakkhiatsakin, a puan suahsakin ah, ken a khia e, kawkhuk sungah khia e. Laibu khat ka simna hi ci a ci ve. A ute in ah tua tuikhuk hawm sungah a khiatsuk lai-in, Joseph i a lungsim sungah a steel like, maw, sik banga to ding, lungsima tupna, ngimna lut lian hi ci. Tua hanga a nuai-a khiatsuk lai uh a, amah pen zong kap vet lo, a ute zong muhdahna nei vet lo. Aman ah a tupna, a ngimna pen khauhsak semsemin, hi ci a ci ahi ve. Potiphar inn ah a om lai-in ah, gentheihna a thuak lai-in, thong sunga Potiphar zi in a khum lai-in zong phamawhsa lo. A kikhihna, a khe a kikhihna sikkol sanga a to zaw ding a lungsimah ngimna, tupna, ngimna nei hi ci ahi ve. Tuni-in ah ei bang zong haksatna i tuak ciang maw, tua bang lungsim ngimna kho, kician nei leng bel ke lo ding ahi ve. Tua hanga amah pen a circumstances, a hun, a omna hun kikhekkhek le zong amah kikhek lo ahi ve. Theisiam hang maw? Haksatna a om ciang zong a haksatna nuai a om lo. Lawhcinna Pharaoh nuai-a a lian pen hong suah lai-in zong Joseph kikhek tuan lo ahi ve. Leitung a maw, mi thupi i cihte pen lawhcing mahmah in kikhek lo. I cih ciang a value, amau nuntakpih kikhek lo. Tulaitaka, for example, Rick Warren pen million 25 Purpose Driven Life laibu pen a zuakna million 25 mu ahi ve. Rick Warren in. Tua hanga mi tampite na Rick Warren pen a nuntakna hong kikhek ding hi ci ahi ve ua. A man ah bang hih hiam cih leh, a mawtaw hawl pen kum 6 hi ta, a mawtaw khek tuan lo. A inn uh pen khek tuan lo. Tua bek hi loin a sum kum 20 tang a pawlpi un ah a khasum a piaksa teng maw, kum 20 sungah a piaksa teng a man loh kik ta hi ve tun. Pawlpi tungah ken hih laibu pan sum tam mu lel ka hih ciang ci-in a khasum loh kikin a lifestyle kikhek lo ahi ve. Millionaire i cihte ahi ta ve, Rick Warren pen. Hi leh zong khat zong kikhek lo ahi ve. Ei Sizangte khawng tawmcik khat bu kahto leng maw, zu mah tawh kidiah pah leng kilawm e. Sa khawng tawh zu tawh hih zihziah ding cih bang tawmcik khat nuamsa leng i nuntakna kikhek pahpah e. Joseph pen kikhek tuan lo ahi ve. Pharaoh nuai-ah a lian pen ahih lai-in zong ama thong sungah kiat lai, kawkhuk sungah kikhiat lai tawh kibang veve nuntakna nei ahi ve. Tua ahi ve ama nuntakna thupitna. Tuni-in zong tua i lungsimah om leng mi muanhuai, trustworthy. Tuni-in ah hiah gen man khang in ah, a hiang laibu khat a minthang mahmah khat om in ah, a laibu min pen Credibility kici ahi ve. Kei ko MA management, master management piakna ah, tua laibu pen laibu khat ah kisim hi in ah, bang kigen hiam tua lai-ah ci leng, company 200 val maw, 2000 val hi zaw hi. 2000 val company a lawhcing mahmah leitungah a lawhcing company-te kiangah na lawhcinna uh thusim bang hiam, na CEO pa uh lawhcinna thusim nambat khatna bang hiam a cih ciangah honesty ahi ve. Mi muanhuai computer siam cih khawng hi masa lo ahi ve. Ha? Sum hi ci-a a sim siam cih khawng hi lo ahi ve. Honest mi, mi citak, mi muanhuai, Joseph pen muanhuai ngiat. Tua hangah a pu in ah bangci ding hi, a pu in ah a innsung khempeuh ap ngam maw? A innsung vai khempeuh ka zi tung cih loh, a dang teng nang manage ta in ci e. Tua bang mi hi, Pasian lau hi. Daniel pen self control hi pah lel e. Daniel a lian 1 a neu 8na ah zu dawn lo ding, Babylon-te nek bang ne lo ding ci-a ngaihsutna, thukhensatna nei lian e. Ei pawl Malaysia tungsuk in ah, zu dawn pah cih bang mi om ahi ve. Ahi hang Daniel pen Pasian huhna tawh self control, amah le amah kikem zo, lauhuai mahmah. A gentehna in ah, thu na nget lai leh nang hong kibang a haksatna tuak ding hi teh, humpi mai-ah hong kikhia ding hi a cih lai-in zong hangsan tak mah a Pasian tawh kizom mi hi Daniel pen. Thungetna nei toto mi hi. Tua ciangin ah khat gen lai ni in, Esther thu. Esther pen a mel hoihna zong a man tak a zang ahi ve. Mi khenkhat a mel tawm hoih in ah zangkhial pah cih bang om ahi ve. Nungak a mel hoih in ah, ahi hang zangkhial, tangval a mel hoih in ah zangkhial cih bang om ahi ve. Ahi hang Esther pen a mel hoih mahmah napi, a mel hoihna a hoih lam a zang kha ahi ve. Khangno lai khawng ah maw, i mel hoihna, i cidamna, i mel hoihna, i cimna khawng zangkhial lo ding thupi mahmah hi. Esther khawng tua a thupi ahi ve. A thupit ding dan pen kum 1 sung kumpipa in ah teel nai loin, amau pen Babylon beautician ten a spa uh ah maw, a mel pen puah, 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 puah uh e. Ka laisai, kum 1 sung mi nong puah leh ei zong tawm khat bel et theih sam lo ding hiam maw? Nailang sung khawng, maibawlna i lut zong tawmcik khat i mai hong kang tuam sam ci leng, kum 1 sung mi mel hoih a siam penpente nong puah leh bel ei zong tawmcik khat bel hoih zaw deuh ding hi ve. Tua kum 1 a puah zawh cianga kumpipa mai-ah hong pai ahi ve vaw tuate. Esther kiteel ahi ve. Tuni nute naute, tua zah a melhoih, tua zah a kum khat sung kumpipa mai-ah khat tomcik a kilah ding pen kum khat sung paknamtui tawh a an lim theithei, tua bangah a kipuahte, tua nu in ah a minam hihna phawk tawntung e, khatna. A Pasian phawk tawntung e. Tua ciangin a melhoihna zangkhial lo ei ve. Tua thupi mahmah hi. Mi khenkhat a melhoih in ah, a melhoihna pen banga American pop singer khat in ah bang gen hiam cih leh, kei ka melhoih lua in pasal khat bek tawh kiteng dingin ka pammaih lua ci e. Pasal giat nei khin tai ve tua. Mi khenkhat pen in ah amau hoih kisa ahih cianga pasal khat tawh tul dinga pammaih kisa in, a pasal pen puankhek a khek toto cih bang om ahi ve. Ahi hang Esther te khawng a melhoihna Pasian zahtakna zang ei ve. A nihna, sacrifice bawl ngam maw? A nuntakna a minam a dinga, Pasian a dinga pia ngam ngiat ahih manin ah lawhcinna Pasian in pia hi. Lai Siangtho ah, Samuel khatna a lian 2-na sungah, kei hong zahtakte, bangci hi ta? Him that honor me, a banah bangci ta Pasian in? Ken zong ka zahtak ding hi. I will honor him, I will honor her. Pasian in ah kei hong zahtakte ken zong zahtak ning ci ei ve. Tua hanga pilna tawh a zahtakte, melhoihna tawh zong a zahtakte, Joseph in ah ka mang pen Pasian hong piak mang hi ding hi, ci-a um ngam ahih cianga a nuntak sung tua a mang musak ei ve Pasian in. Tuni in ah lawhcin nopna nei mi, mi lawhcing i cihte pen a lawhcin nopna nei mi, they want to be successful ahi ve. Ha? Pawlkhat pen lawhcing nuam ahi hanga tawp pahpah. Tawmcik khat lawhcin nading ngaihsun sam ahi hanga tomcik sunga khawl pahpahte hi lo. Khatna, lawhcin nopna, desire for success maw? Hih lai-ah kong gen kha hiam, khangnote a ding i gen khak le zong phamawh lo, gen kik leng. Socrates pen pil mahmah, cim mahmah hi ve. Socrates in ah ama hun lai-a tua Greek-te nuntakna, khangnote nuntakna et cianga suang kimawlna, suang kitah ahi ve ua. Suang kitah in kimawlna khat om ahi ve Greek-te a. Tua pen kimawlna sunkhua zankhua khangnote kimawl in ah, Socrates pen in ah tua khangnote nuntakna pen bawlhoih nuam e. Aman ah khangnote sam ahi ve, tua a kimawl a sunkhua bangmah sem lote sam in ah, tua a sap cianga khangnote kiangah, na theih nop uh hong dong un ci ahi ve. Kei hong dong un. Khangnote in ah dotna a dot cianga aman hoih taka dawng thei ahi ve. Tua pana thirst for knowledge, pilna, cimna, deihna piangsak ahi ve tua Greek mi ah. Tangval khat in ah Socrates kiangah bang ci hiam cih leh, nang bangin ka pil nuam ci ahi ve. Nang bangin ka pil nuam ci. Socrates in, aw, na pil nop leh hong pai o. Paipih in ah, tui hih a kawngtana thuk khatah lutpih ci e. Tua cianga tua tangvalpa pen Socrates in a lu pana, a lusam pana man in ah, tui sungah sawnsuk in ah, amah pen huih kisam ahih cianga, a kipek cianga aman kaito in, bang deih a cih leh huih ci ahi ve maw. Sawnsuk leuleu e tui sungah. Tua cianga a nak lah cianga kaito in, bang deih a cih leh huih ci e. A thumveina sawnsuk leuleu ci e. A sawnsuk cianga amah zong huih deih lua nawn lo ahih cianga kipek e, kaito in ah, bang deih a cih leh huih ci e. Huih nei kei lecin, huih mu kei lecin, bang na suak ding hiam ci e. Aman ah ka si ding hi ci ahi ve. Socrates in tangvalpa kiangah, pilna ka neih kei leh ka si zaw ding hi na cih ciangin ah kei banga pil ding na hi ci ahi ve. Maw, practical practical a pilna a kisap dan tua tan a hi lai ve. Tun zong America a sangkah pawl, tun youth khangnote sangkah pan hi uh cin, Mikangte zong a pil hi tuan lo ei ve. A lai sim zo peuhpeuh a in ah lai a zo ding hi mai maw. Mikang a vun a kan man a a pil hi lo. Vun kang ahih man a a sung a pilna kikoihsa om lo in ah, a sintote in ah pilna ngah hi mai ei ve. Vom ta ve, san ta ve, eng ta ve, a vun kang ta ve, tuate lai sim nuamte in ah, tuate in ah hong lawhcing ding ei ve. Tua hanga tuni in ah, pilna, deihna, a nihna commitment kipia zo. Ka laisimna ka siam kei le ci-a a kipia zo, a ki-ap ngiat maw. Ko lamah, tun retire ta in ah, ulian, Cin Khen Thang, U Cin Khen Thang ka cih uh, commissioner, kah toto e, amah sangpi tung e. Tua pa pen ulian ahih nadinga laisim, India buppi kidemna ah va pai ahi ve. Tua banga India buppi ulian kidemna ah a va pai lai-a puanza dal khat tawh va pai ahi ve. A lawmte in ah a et ciangah, "He, nang na zanpuan koi a om hiam?" ci e. Zanpuan ding maw, a bedding ding. Aman a bang gen hiam cih leh, "Kei hih lai-ah a ihmu dinga hong pai hi lo, laisim dinga hong pai." Tua hanga zanpuan pen dal khat bekbek pua ahi ve. Lai nak sim sawm ahih dan maw. Tua hanga India gambup ulian kidemna kahsuak uh e. Khatpa bang ei mi ulian mah tua bang a lawhcing pa zong a laisim lai-a ci ei ve man, ka ihmut suak kha ding cih lau ahih mana phelkhai sungah maw, bucket sungah, phelkhai sungah tui koih in, a khete nih a phelkhai sungah koih ahi ve. Tua pen vot ahih cianga a lulam pen pilsak e, cimsak e. Tua tana a sim mana lai ong hi mai ahi ve. Tua tana kidemna, India gambup mipil graduate-te kidemna a, tua tana ong zawh nading uh a amau tua banga na hi ahi ve. Khatpa leuleu in ah a lusuk cianga a phawng ding deih ahih cianga a tunga khau khih in a sam khih khawm ahi ve. Laisim, laisim in ah a lusuksuk cianga tua a khau in ah a sam kai ahih cianga phawng zel ahi ve. Tua tana a sim man uh a maw, lawhcing ahi ve. Tua hanga kipia zo. En, ken tua America a tua khangnote bang, bangci ding hi, hih community library khawngah laibu tampi sim ding om hi. Lai la sim lo, sim dinga a om hong kipiate zong sim lo i hih leh bel maw, pammaih lua, i nuntakna pen pammaih lua hi. Tua hanga kipia zo, ama sep ding thei, responsibility. Sang naupang hih lai, sang naupang ahihna thei. Tua kisam mahmah. Sang naupang ahih lai-a sang naupang ahih lai sim ding thei. Tuate thupi ahi ve. Tua hi lo a sang naupang hi in a ianga vakvak cih bang lawhcing hi tuan lo ahi ve. Sang naupang hi in ah a lai khatvei zong sim loin mun tengah vak kawikawi cihte khawng lawhsam ding a zong ahi ve. Tua hanga, tua ciangin ah mi thanuam. Mi leitunga i veka kithanuam lo ahi ve. Ahi hanga thanopna cih pen i kisin kul ahi ve. Zing tho ding khawng tho mahmah lo cih. Na sem ding khawng zong i et cianga thadah tuak cih khawng kimu thei lo ahi ve. Maw, i muh nop lo ahi ve. Tua hanga i sep veve ding, i nuntakna na pen i sep veve ding ahih ciang thanuam takin sem leng muh nop ahi ve. Tua lote pen maw, a kawng khawng a tan ding bang pawlkhat, a ding thei lo ding bang cih bang. Tuate pen maw muh hak ahi ve. Tua hanga i nuntakna mi thanuam, Pasian in mi thanuamte zang ei ve. Mi thadahte zang kha lo ei ve. Zankhua nga mat sawm a, a hiang khat zong man lo, a hiang a khawl lo. Zankhua khawl lote man Pasian in zang bek ei ve. Ei bang hi leng 12 tan nga zongin mu lo in a, ei, ihmu zaw leng met zaw inteh, cite pawl hi lo. Zingsang khuavak tan nga, a ngen pen na khia zel man lo, khia zel man lo. Zingsang khuavak tan nga a zong ngapte hi ve Pasian in a zat. Tunin zong hard work, nasep thanuam, nasep kuhkal, good character, gamtat hoih. Zani takin home cell a tawmcik gen ning in a, i kimuh cianga i kiho ding dan cih nangawn ei mi lak gen kul e. Hi mah maw? Ei mi pen, na hoih uh maw, na dam uh maw, tulai nuam maw? Kawlgam Zomite cih dan le senpi maw? Ci. Na vai khat peuhpeuh kilem maw, hoih zel maw cih ding. Tua lo a kimu in a, i kimuh a kipat a, na gawng si cia, na thau si cia, na vom si cia, cih khawng tawh i pat het loh ding, na ha tok maw khawng kicih loh ding. Maw? Tuate tawh i vai i kipat le nuam lo ahi ve. Tutan nang bang hanga pasal nei lo khawng cih bang tawh kipat loh ding. Tutan nang bang hanga zi nei lo cih khawng tawh zong kipat loh ding maw? Tutan nang bang hanga ta nei nuam lo, na sem lo maw khawng cih tawh kipat loh ding e. I nuntakna ei mi pen in a na khenkhat i zat not loh ding i deih om ahi ve. Mi nuntakna pen ei tawh kisai lo lo ahih manin a, Pasian tawh kisai ahi ve. Ei sai ding tawm mahmah hi. Tua hanga gamtat hoih, value hoih, na manpha, pau dan, mi tawh kikholh dan cih khawng sin ding. Tua i sin tohtoh kul ahi ve. Tun Japan a paite, paisa nam om uh leh, Japante khawng, meileng a tuang Japante khawng. Kei England a banga, England a khawmpi nih vei va sim e. Meileng ah nitak zing kituang e. Meileng sungah England mite pen bang hih hiam cih leh, a tutna mun uh a tu-in laibu khat sim pah. Newspaper sim. Ahih kei leh a iPad pana banga la khat ngai cih khawng. Ahih kei leh lawmta ahih leh amau dawh kiho. Tua cih lo. A gim khenkhat in a, inn a ihmu man loten ihmu e. Mi nuntakna i et le maw, laibu khawng sim tangtang i cihte maw, pilna nei ahi ve uh. Ei pen kuaman laibu la sim lo. Ei mi pen maw, i gen pen bangteng gen i hiam cih leh, tuate innkuan hoih na sa hi a cih khawng ahi ve i gen. I gen ding dang om nawn lo ahih cianga maw. Tuate innkuan hoih na sa hi a, khat in hoih sakhol keng a cih leh, hih mah ei hoih kei mah maw cih khawng ahi ve i gen. Bang hanga tua gen i hiam cih leh, i gen ding dang i neih loh man ahi ve. Tua hanga a hoihna, thuhoih thei dinga kilawm zon ding ahi ve. Tua pen laibu khawng ah zong om, magazine khawng ah zong om ding. Tua hanga right value. Naupang khat pen a value ci leng manpha a sak, thank you very much khawng hong ci leh maw, good morning khawng hong ci leh, tua naupang pen kisimmawh lo pah hi ve. Tun zong na nasepna uh maw, na boss pen zingsang in ah, morning boss ci zo tawntung leng, hih pa hih nu pen mi khat hi ei hong ci ding hi ve uh. Tuate khawng kisin kul e. Kei tan 6 ka hi a maw, ka khua uh ah army captain retire khat om ahi ve. Sangkah ding ka pai cianga amah inn mai-ah na ding tawntung ahi ve. Ama kiangah good morning ka cih, ci lo a om lo kei ve. Aman ah tan 5 tan 6 ka hih lai-a bang hong gen hiam cih leh, Paupu pen ni khat ni ciangin ah mi suak ding hi, ci e. Ka headmaster pa kiang uah hong pai in ah, "Wa, na naupangpa pen mi suak ding hi. Zingsang a kuama sawl lo in ah kei good morning hong wish mi pen mi suak teitei ding hi," ci e maw. Kisin kul ahi ve tua pen. Hoih ding na up uh na khenkhat na kisin kei uh leh maw, ken hih thei lo, hih thei lo cih lamah na pai uh leh bangmah tan tung lo ding. Mi lawhcing ding i cihte pen a kisin nuam hi. Tua bek hi lo in ah positive ahi ve a ngaihsutna uh. A hoih ding ngaihsun ahi ve. Mi khenkhat pen na a et uh ciangah a negative bekbek mu om ahi ve. A hoih lo lam bekbek mu maw. Bang a a gen uh, mi positive te in ah, a hoih lam dinga mute in ah, a gentehna in, summet bawl ding, a hoih lam mute in ah, aw, hanciam ni ei ci thei e. A hoih lo lamah ente in ah sum kha ni cih lamah pai e. Laisim ding, pawlkhatte in ah, a hoih lo lamah mute in ah, laisimte, laisiamte thadah hi, a ci pawl om ahi ve. Ahi hang a hoih lamah mute in pilna pen sum sangah manpha zaw hi ci e. Maw, tua ahih mana na i et dan peuhpeuh kibang lo ahi ve. Na i et dan. Tua hanga a hi thei dinga ngaihsutna nei mite manpha ahi ve. Kan tua tampi gen hang in ah, a tawpna lam khat le nih hong gen ning. Lawhcing dinga a man pia ngam. Willing to pay the price. Lawhcin nadinga a man pia ngam. Mi lawhcing i cihte in maw, a man na pia ngam ahi ve. Na thuak keikai ngam, na hanciam ngam, na pang teitei ngam, tuate pen lawhcing ahi ve ua. A man pia ngam ahih manin ah maw, tua hanga lawhcing ding mite in ah a man pia hi. A man a piak manin, tu laitaka i president pa, President Obama pen Yale University a, Yale mah hi maw, Harvard zaw hi a, Yale mah hi in thei zaw hi. Lawyer a sim lai khawng a, lai pen nak sim mahmah hi tua kei ve. Lai lawyer ahih nadinga, one of the top lawyer hi dinga lai na sim ahi ve. A zo maimai ding, a zo mawkmawk ding, a zo liailiai ding na sim lo ahi ve ua. Tua hang mah president khawng hong tungto e maw. Mi tua tan a tung thei dingin na kithawi e. Tuni-in ah positive outlook, willing to pay the price, a man pia ngam. Tuate thupi mahmah hi. Bang hanga lawhcing lo hi hiam cih tomcikin gen ni. Why we are not successful? Mi khenkhat pen lawhcin ding ut mahmah ci napi, bang hanga lawhcing lo hi hiam? Khatna, unwilling to risk, to take the risk maw. Na pen hih ngam lo, hih ngam lo toto. Business zong pan ngam lo, khual zong zin ngam lo, sang zong kah ngam lo cihte pawl pen, zi zong nei ngam lo cih bang, pasal zong nei ngam lo cih bang ahi zong, tuate pen bangmah tan tung lo ahi ve. Tangval khat in ah professor pa kiangah bang gen hiam cih leh, "Sir, nang nasep ka ngaihsut ciang laibu tampi na sim kul ding a," maw, professor te, "laibu tampi na sim ding, sim kul ding a, kei professor ut lo," ci. Tua ciang doctor zong, doctor te zong maw, kum 6 sung training a lai simsim a, mi khawng at ding ci leng, kei tua zong ut lo, ci. Sydney ding, advocate ding zong, lai simsim ding, tampi thei ding, tua zong ut lo, ci leuleu e. Tua ciangah a siapa, professor pa in ah tua student kiangah, "Ha, tua hi leh professor zong ut lo, doctor zong ut lo, maw, advocate zong, Sydney zong ut lo na hih leh, bangmah sep lohna mun khat bek om in ah, tua pen hanmual hi," ci. Na sih kul zaw ding hi nang pen, maw. Bangmah a sep ngap lo na hih leh si zaw lecin met zaw inteh ci. Tua hanga leitung nuntakna ah na tampi i hih toh kul hi. Thuak ngap lo, persistent, tawmcik khat lawp henhan, ahi hanga haksatna tawm a tun cianga tawp kik pahpah cih khawngte zong lawhsam ahi ve uh. Zan nitak a kong ka gen hih electric bulb, meivak hi a bulb a mupa Thomas Edison pen experiment hua a vak a muh nadinga experiment kici in a zonna 90 val bawl ahi ve man. A lawmte na bang ci hiam cih leh, Thomas, na zon pen 90 val experiment bawl khin na hih manin ah khawl zaw in ci. Aman ah ka zon pen 90te ah om lo ahih manin ah lawhcing ka hi ci e maw. A etdan tuam pah lel ahi ve. 90te ah ka zon pen om lo hi, vak nai lo hi. Tua hanga tua 90te pen a lawhsam hi loin a lawhcing toto ka hi ci ve. Naih mahmah ta hi, a ci nuam ahi ve. Tua pen mi a hih toto. Shortcut a baih lam en lote. Ei mi pen maw, lampi khawng zong a shortcut zong hi ve. Ahi a, lam dawt a ki-en pah. Khamtung khawng ah zong i kahtohna lam hi ci a, damdam a kahtoh ding hong kibawlsak in, en hi ci a tang kahtoh sawm pah. Tungto nuam pah. Sum le pai zon ciang zong Zomi peuhpeuh in ah a van hoih le hoih lo hi lo. Koi pen ah sum tam mu ding cih a van puak sawm hi pah. Van kham kham loh cih hi lo. Sum tam muh nading hi mai. Tuni in ah hih Kalate khawng, Sente khawng a tangpi thu a sum zon dan uh en leng, Hong Kong te bang nai 4 sung bekbek ihmu ci ei ve ua. Hong Kong te a tangpi a nai 4 sung bekbek ihmu. Tua lo na seh, ka gim zong ci lo. Ei pen nai 4 sung bang ihmu in ah, tua ciangin ah a dang teng nasepna hi le bel, hih bang peuhmah kisi in teh kicici ding hi in. Amau a dam sung uh nai 4 sung ihmu sinsen a pai toto tampi om hi ci ei ve Hong Kong te khawng. Hong Kong te pen summet bawlna khang ahih manin ah, ahi calculator tua, calculator kul lo, hih a khuak pen uh calculator sang muang zaw ci e. Ganan tuatna pen maw. En bel i khut khawng mah kuai e maw. Ahi hang amau hih lai-ah tuat ziauziau ci e. Bang hang hiam cih leh amau summet bawlna a khangto ahih manin ah maw. Tua zah zuak leng tua zah mu ding, tua zah tawh gawm leng ci to ziauziau thei e. En bel i mek kei le hi thei lo ve maw. Tua hanga mi lawhcing ding i cihte in ah shortcut a baih lamlam zong lo hi. Tua ciangin ah hih a nuainung pen ah a man zong pe ngam, a pe nuam lote pen lawhsam hi. Tam lo gen lai ni in ah, kong gen nop a nihna pen ah paulap zong. Mi khenkhat maw, a lawhsapna khawng, kei maw ka lawhsapna maw, ka innsung uh hoih lo cih khawng ahi ve. Kei maw ka lawhsapna maw, ka pa a hauh loh man hi khawng ci. A ngim taktak, a hanciam taktakte maw, amau lawhsap, amau lawhcin nading ciang om ahi ve. Mizo gama ciamnuih siampa Thangkura kici pen in maw, aman ah bang gen hiam cih leh, ka dam sungah ka kisik penpen ahih leh London ah ka na pian lo a, Mizo gama ka pian kisik pen ing ci e. Ahihna ciang a om hang maw, Mizo gam a piang ta ve, London a piang ta ve, ama ngaihsutna a hoih kei leh London a piangte zong phatuam tuan lo ei ve. Mizo gam a piang ta ve, a ngaihsutna hanciam mi ahih peuhmah le maw, mi suak ding ei ve. Tua hanga i excuse paulap ding a zong, paulap ding zong lote ei ve. Laibu nei lo, Abraham Lincoln pen laibu nei lo. Mi laibu kawmin mei gei a sim, mei sing a cih pen a hoih loh cianga kha lik lai, kha a tan hoih, full moon ahih laitaka inn khanuai a sim ei. Lawyer ahih nadinga mi laibu a kawm a sim khawng en leng maw? Tua tanin en ngim zo leng bel kua in hong dal ding hiam maw? Tua hanga ka pa hau lo, ka nu hau lo, ka pianna khua man lo cih khawng om lo e. A hanciam nuamte a dingin tuate paulap hi khin tuan lo hi, tuate tungah lawhcin thei hi. Khat le nih gen lai ni inah, a lawhsapna tungah sinna nei lo. A hang bel pawlkhat inah a sepkhelh, a bawlkhelh tuate tung pana a thaksin tuan lo mi pawlkhat om ei ve. Tua pen bawlkhial semkhial kha ve hang inah bangci ci leng sem tun a mana sem ta ding, a hoih a sem ding cih sin lo. Sente inah paunak nei inah, mipilte inah mite tung pan sin hi. Mihaite inah a tuahkhak uh pan sin pan hi ci e. A phutkhak uh ciang sin pan e. A hiang mipilte in a phutkhak kul lo a sin thei ei ve uh. Tua hanga mistake, past mistake a beisa huna sepkhelh bawlkhelhte ah tuate paninah sin ding tua kisam mahmah hi. Khat gen lai ni ei. Hun hoih i cih pen hong paipai lo hi ci ei ve. Opportunity, hun hoih. Sang naupang cih hun bang zong maw? Ka papit zawh ciang laisim theih lai. Ta ka neih zawh ciang laisim theih lai mah e. Ahi hanginah i hat lai, i thahat lai cih khawng om ahi ve. Laisim hun, opportunity i cih pen, hun hoih i cih pen, tua hun hoih hong om laitak mah a i hih ding bangbang i hih mengmeng kei leh lawhsam ding hi ve. India te tangthu ah hun, opportunity pen a kipei thei hi ci. A kipei thei hi inah, tua a kipei pen nang lam hong ngat laitakinah man lian in ci. Nasep khawng zong maw, hong kihon laitakah a siau lianten ngah bek ahi ve. Kihonghong lo ahi ve. A kihon hun, tua bang hun, tua laitaka opportunity, hun hoih om laitaka a kigingsa om tawntungte, tuate mi lawhcing hi inah, lawhcing thei inah. Khat hong gen lai ning ei. Hiah self discipline kici. Mi lawhcing i cihte pen amau le amau zong a ki-uk, a kikemte, discipline, Kawl lam pau le sikan nei ci hi a. Tuate ahi ve. A tuak teng ne, a ut teng bang a gamta i cihte bangmah lawhcing ngei lo ahi ve. Hih pen kei a ding hoih, hih hoih kei a ci thei tuate nuntakna a na zangte. Ka ihmut hun hi ta ci-in ihmu, ka thawh hun hi ci-in tho. Tua mah bangah ka laisim hun hi ci-in laisim. Sang naupang khat nidanga interview na ah hong pai e. Ko kep hostel ah hong om nuam e. Naupang pa in bang hong dong hiam cih leh, Sia aw, hih lai-ah laisim hun sung, laisim hun ding nai bangzah pia na hi uh hiam ci. Ken zingsang in ah nai 2 sung, nitak in ah nai 3 sung kipia hi, ni khat in nai 5 sung lai kisimsak hi ci kei ve. Aman a bang gen hiam cih leh, e, tua hi leh kei a dingin ah hiah om thei kei ning ci. Bang hang maw ka cih leh, ken nai 7 peuhmah sim hing ci. Nai 7 ka sim in, tua hanga tan 10 zong a top ah ka zo in, a sang penpen ah ka zo in, tan 12 zong a sang penpen ah ka zo in, tua graduate ding pen a sang penpen mah a zawh sawm ka hi. Nai 7 nuai sim sawm lo ka hih man, hih boarder hong om kei ning ci. E, tua na sim nop leh hong om o, hong om o. Nang bang hi e a kideih maw, kici ei ve. Tua bang lungsim neite, tupna neite ei ve, mi lawhcing ding i cih. Tuni in ah, banga tangthu nih tawh hong zo ning ei. Khatna tangthu pen a laibu min, The Pursuit for Excellence kici laibu ah World Vision te i makaipipa Ted Engstrom kici in ah, a laibu gelh The Pursuit for Excellence cih laibu ah chapter 1 maw, khenpi khatna tangthu khat gelh ahi ve. A tangthu pen bang hiam cih leh, hih lai-a Native American, India, Red Indian kicite, Native American te khat sa beng dingin pai ci. A sa beng dinga paina muvanlai a tui mu e. Aman zong muvanlai tui pen la in ah, a inn ah a akpi tawh opkhawmsak ahi ve, a aktui tawh. A aktui pen hong keuh in ah, hong keuh cianga muvanlai pen zong akno kisa ahih mana maw, a pi zui e, a akpi zui e. A akpi in lei phiat in ah, a muvanlai no in zong tua a pi a phiatna muna nek theih a om hiam ci-a en e. Kha guk hong phak cianga muvanlai pen a ak dangte sang lian zaw ahi ve, khang ahih manin ah. A kha guk ciang, sun lai-a nisa in ah vantung lam a ettoh leh muvanlai leng mu e. Muvanlai a len cianga a kha zong zap lo ahi ve. Leng hi nuam taka leng mu e. Aman ah akno a kianga om pen kiangah, "Hua bang hiam?" ci ahi ve. A cih leh tua akno pen in ah, King of the birds maw, vasate kumpipa hi. Amah pen nang zong a mit hat ahih manin ah, nang zong mu thei, kei zong mu thei. Ei aknote khawng, gul khawng duh ahi, ci ahi ve. Aman, "Aw, ahi mah ve maw, amah King of the birds hi a, ei bel akno hi hang a maw, we are only chicken," ci ahi ve maw. "Ei akno bek hi hang a maw," ci. Muvanlai tua akno pen, muvanlai ak a kingaihsun pen pi guk tung leng lo ci ahi ve. A pi pen pi guk tung, akpi pen pi guk tung leng lo ahih cianga, akno in ah ama ngaihsutna zong, "Kei pen pi guk sanga sangzaw leng thei lo ding ka hi," cih ngaihsun e. Tua tangthu Ted Engstrom in gelh ahi ve. Ei pen vana leng thei dinga potentiality, siamna, hatna, pilna Pasian in hong piak kihi. Ahi hanga ei mana leng thei ding i lam len sawm loin lei bekbek phiata i om leh bel maw, ak si a si ding hi ve. Muvanlai si a si lo dingin ak si a kisi ding ahi ve. Tua hanga tuni-a Pasian in ei hong bawlna pen leng ding hi mai. Khangnote zong a leng dinga maw, Sizangte nidangin a bu a mang om a kicici pen Sizang gamah, Kawl gamah ahi nawn lo hang, America ah zong a bu a mang dinga Pasian in hih tan hong tun ahi ve. Tua lungtang tawh leng ngam leng bel maw, ei zong leng kik ding hi ve. Leitual i kiatna mah panin ah ei aknote hi ve hang maw i cih ding hi lo. Nidangin i pu i pate a bu a mang om mah e, ambassador tan zong om mah e. Hakha a zum tengah Sizangte makaihna cih pen a thu a tangthu a i gengen pen, tuni-in zong Pasian hatna tawh leng kik ning ci leng, Pasian in ah len nading tha hong piaksa hi ve. Tua hanga tuni-a tua khangnote tua tha kipia nuam hi hang. Khat hong gen lai ning in ah tua tawh hong zo ning e, hun khatna. Abraham Lincoln White House ah Abraham Lincoln pianna kong pai 2012 in ah zong ka gen kha hiam. Abraham Lincoln pianna inn lim om ahi ve. Log cabin, sing inn a man kisuang in ah. Tua cianga a gei-ah White House, tua tu laitaka innpi pen, President-te zumpi pen kisuang ahi ve. Nupi khat in a tapa White House ah ni khat lutpih ci. A nu in ah tua a tapa kiangah, a tapa pen a lungsimah Abraham Lincoln ngimna bang nei le deih e. Tua hanga a ta kiangah Abraham Lincoln pen hih bang innah piangin, hih bang inn sing innah, ahi hanginah president tung hi, White House tan tung zo hi, ci e. Tua cianga a nau, a tapapa pen a mit cim lai ahih cianga a nu kiangah, "Nu, a lok maw, a inn, a sing inn le a White House kikalah bang hiam khat kidawh ve aw, a kizopna khat om e," ci. A nun zong, "Eh," ci-a a et leh lei khat na kidawh ahi ve. Lei khat kidawh inah tua lei nuai-ah lai kigelh ahi ve. A lai kigelh pen a bang kigelh hiam cih leh, "The bridge is still there," ci ahi ve. A lei pen tuni dongin om lai hi ci e. Sing inn bangah na piang zongin White House tan tun zawh nadingin a lei tuni dongin om lai hi ci e. A lei kilakhia lo ahi ve maw. Tuni-a khangnote a dinga i gen pen, senator tan, tua nukhante pawl khawngin senator khawng, ni khat ni ciang ei mi Zomite om ding hi ci-a thu ngenngen ka hi uh a ci e. No, Maryland a ten bel Obama zong i innvengpa ci ta na hi uh cianga, i innvengpa omna muna amah tawh kikhawl ding tana lungtang nong neih kei uh leh maw. Innvengpa na cih uh hang, ei khangto loin kiam tektek leng i innvengpa le tawh kigamla semsem ding hi hang. Tua hanginah, a lei pen om lai hi. Nasepna laisim nawn lo na hi uh leh zong, nasepna khat peuhpeuh ah siam ngiat le uh cin maw, a siamte lawhcing ei ve. Ka zawhna Lai Siangtho tua ka gen leh hong sim ning inah, ka Lai Siangtho sim ding hih tawh hong zo ning. Paunak 22. Paunak 22, a neu 29-na ah hih ci-a ci ei ve. Tua laisim nawn lote hi leng zong, khut tawh nasep siam mi na mu hiam ci ei ve. Kumpipa mai-ah ding ding hi. Mi zat theih loh, obscure man, zat theih lohte mai-ah ding lo ding hi ci e. Khut tawh nasep siam na mu hiam? Kumpipa mai-ah ding ding hi. Tuni-ah i gen nop, laisim nawn lo na om uh leh zong, na khut tawh skill maw, khut tawh sep theih, tua bangah a siam ngiat na om uh leh, amau zong a tun ding na tan tung veve ding hi ci ei ve. Maw, tuate, sing tawh inn bawl siam ahi ta zong, suang tawh ahi zong, siamna khat peuhpeuh a neite, tuate kumpipa mai-ah ding ding hi. Tuni-in ah Topa in ah nang hong domto nuam ahih leh, dom theih dingin ama khut ah kipia lecin maw. Topa, kei hong domto in. Nong domtohna tantan ah nang hong zahtak ning, a ci theite Pasian in ah domto ding hi. Amah a dom ding khut pen gim ngei lo, tawl ngei lo hi. Aman a kumpite dom a, pawlkhatte a kumpi tokhom mah panin lakhia suk a, pawlkhat pen leivui panin ah domto in tua kumpi tokhom ah thusak hi. Tua Pasian in ah eite tuni-in ah i nuntakna thupha hong pia ciat ta hen.